Borthoiso Ove Chingri Sport Clubs atum pen ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi ketalon pon. Karbi Kurpho pen Tirim karcho kethok kejir asai kedengpo. Rangsina KCS unit ahin pen Sengkan Kimi ketalon pon. Sonsi Thangthang niphai isi arni Karbi Kurpho Amei pen Karbi Hemtunpi Rongmarjong Lumbajong Aklam Diphu along Tirim karcho lapen kethok kejir asai dengpon. Lapen bangso ajai amei nithom apharman dengponji pusi Karbi Kurpho pen pherangke angno lamthe nangjaidun. Lapen Tirim karcho along jasemet lake Karbi Recho Rengbonghom Phu Waisong Thong Ser Tokbi lapen Ru Semson Sing Ingti atum aphan chethok chijir pon. Lapen lahai atum ke longri longpat lapen khei atiri pilo pu laso apotsi latum aphan karcho pon pado ponlo pusi pherangke angno lamthe nangjaidun. Karbi Kurpho kemang ke longri longpat kachehang mate longri chelongvek nangji. Ove kimi atum chetene lapji pura saphong porom puthi pathirvek nangji pusi aningkanvang ta klempon bom puta lamthe jokpon. Bangso along Karbi Kurpho Sing Bamon akurusar Chandra Sing Rongpi, Karbi Kurpho Dun Maiphu Lukhiram Kro lapen khei Tirim Amaiphu Phokep Terang atum chetongdunsi jaimek ardi pidun. Rangke bitung atum aphan choro pi-iklo, pini lahai abirta nangkarjudun apot alangtum aphan choro parpiklo. Lapen bangso adun abangke nelitum solangdo arat aphan sitame kachipachinidun kangtung abang alai helo. Dak aningkanvang ason thakthak. Pining Thangthang achiklo. Pini tarik isi pen chek-iklo nelitum tarik kethom an klem-ikji. Lasi pini tarik isi niphai isi abangke, pini abangke ilitum ke Than Rongker pulo, Karbi Kurpho a-Than Rongker. Aningkanvang sitame nelitum klempon bomlo. Lapen bangso adun abangke ilitum dak Tirim, Karbi khei atirimpi. Hala abangke Riphu Thong, Karbi Recho Rengbonghom, Ser Tokbi, lapen ke Waisong, lapen anparta ilitum Semson Sing Ingti, lake ilitum longri longpat khei atirimpi lo. Lasi alanglitum aphanta pini karcho pon padolo, ilitum kethok kejir pon pado. Lapen ke pini abangke ako dothulang penghu pengdang. Barithe kachethok kachijir atum an abangke hala kachiyok kachethok kachijir pini ke lake Liang ajok anok song atum abang lo. Liang anok song atum pini barithe penap chethok chijir-ikpo. Lasi pini nelitum la nok song phli atum abang. Ejang, Tungjang, Liang, kalilo, Kronjang, Dingjang. La nok song phli atum abangke nelitum ke la kene lo penghu pengdang anatthusi charkli phejolo. Lapen anparta Than Rongker klemponlo. Than Rongker ke dak pining ke kachetong ke kadokave athan lo ke 75. 75 pen ke 70 abangke ilitum klempon longlo. Lapen vomo dokan abang ta mepik. Pining abang mepik. Lapen ke anghoi alangpong ta anta vomo dokan ateng methor. Rangsina KCS unit ahin pen mathaponsi Karbi Riso Ejang aphan ning cheparongpon nang lapen Riso Ejang atum aphan ningkan kimi ning paparongpon nang pu mathasi lapen kapathu pen okpran tame pusi mathasi Phelangpi pathu aklam along arnisi aphan kebipon. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha 74 constituency kaparlo Kheroni High School pathu aklam along arnisi apharman ason ason kapathu kachepate kapamanpon. Labangso kapathupon along Phelangpi Riso Ejang aterang Rangsina KCS unit ahin pen labangso along chepatirpipon lapen kachepatepon lake cricket, phamri kachevung lapen volleyball lapen ason ason kachepatepon padopon. Labangso kachepatepon along aluhi sarpo manpeng pen Kheroni Sports Association akongchunbang Avinash Bey ahin pen lapen North East Pei News 24x7 CEO Birsing Hanse lapen Rensing Terang Press, Sonjoy Killing Press atum pen chetongdun rinti. Labangso aphi Rangsina KCS unit amaiphu Rahul Pator lapen Sports Association akongchunbang Avinash Bey ahin pen kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame ne sengkan hini kardom, kardom. Neli men Thare Rahul Pator, neli dak Phelangpi rongsopi a-youth angbong klembang lo, klembang pu mate president lo. Nelitum la aningkanvang asonsi the-u ke kali, bonsita masave sita nelitum la ningkan ni ningkanvang asonsi pining ta, pining 2025 aningkan ta, nelitum ningkan ni sengkan kimi katalon dengpo nelitum. Lapen nelitum ason ason pathu bipon, nelitum ahormu hortar abang kadori do-ik kok ma nelitum abang ili mena pathu abang bipon u abang un-edetlo. Ili methang Karbi pathu abang pusitame bonsitame nelitum isi arleng pachingri pusitame bonsitame nelitum laso amen pen pusitame nelitum pathu biponlo. Lake nelitum nanglitum thekpon longji mo, news along sitame nanglitum ball pathu thekpon long, cricket pathu thekpon long, volleyball pathu thekpon longji. Amat lasi nelitum chingrumsi laso katalon abang pachunpon. Kardom, pini Kheroni mate Phelangpi ningkan kimi talon along media korte atum ta neli paman chorek lo nanglitum chetongdun pen. Lapen ladak kabor-ipon ove kimi atum Rangsina KCS Terang pensi kabor-ipon. Lasi kadokave aphanta neli paman choro lo alangphan ta. Lasi ning karong lo pini ason Kheroni along alanglitum kabor-i pen ajoine Karbi ningkan kimi, ate sengkan kimi katalon ponthek. Lasi lason thakthaksi atok ano arong along pusitame non kevangji apor abangke ilitum Karbi asengkan kimi abang katalon abang pado rat asonte ning arong parji. Athema non ilitum theklong mo, ilitum ke 1st January pulote last December kedang lo pangthang pangthang rat. Ani ke phurti dundun seta hala abang ilitum che-osi ilitum la last January pen la 1st February. Laso angbong ansi ilitum abang phurti pensi next arni abangke 1st February mate Thangthang niphai isi arni abangke ilitum lason pathu chepate lason ning arong pensi lasonsi biponbom nangpo. Athema kapathu ke ilitum anuttin ta lake pine kali je lapensi ilitum kecho reng kali seta ilitum physical mate ok pran aphan kapathu ason mo, kapathu abangke ok pran aphan mesen lasi. Pini labangso ove kimi atum Terang atum aphan neli ahin pen neli paman choro lo. Borthoiso Ove Chingri Sport Club atum pen ingdeng pho Karbi sengkan kimi katalon pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Borthoiso pathu aklam along Thangthang achiklo niphai isi arni Borthoiso Ove Chingri Sport Club atum pen ingdeng pho Karbi sengkan kimi mesen pensi talondun. Bangso ajai mek along aluhi aman peng pen kachetongdun Sorkari Borgaon Bora Seng Timung, Bortemen Member Terang, Motijar Khonsing Timung, Rong Asar Rupsing Timung, Longbir Teron, ICDS worker Amphu Terangpi, Dolina Timungpi, Kache Terangpi, Siko Beypi, Kaku Tissopi, Samsing Terang, Ram Timung, Biren Timung, Mondhon Timung, Longsing Ingleng lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karbi arat atum along hako pirthe kangduk ahut pen tame Thangthang achiklo si ningkan kimi talondunbom. Bangso ningkan kimi ketalon pon kaprek kaprek ahavar along sitame rong arat atum chingrumpet pensi ning arong chipidun. Non ove kimi atum pen kethek kere nangbatbom pen Karbi Anglong ahavar tin sitame Karbi sengkan kimi ketalondun along kaprek kaprek ajai mek peduk pon pensi talondun. Lason thakthaksi Borthoiso pathu aklam along sitame Ove Chingri Sport Club atum pen patirpi ponsi kadokave rong arat atum Karbi sengkan kimi katalondun. Bangso Karbi sengkan kimi katalon pon along adap porphai throksi along pen Ove Chingri Sports Club alama ingthur pon pensi pangcheng pon. Laso aphi Borthoiso arong angdengpi along man kedo karlitang atum aphan an chikimo pon. Laso aphi klimsomar, okorjang, sarpimar, sarmar, risomar atum aphan kaprek kaprek kachepate ajai mek paman pon. Lapen det pen aphi rat ameipi paman pon. Rat ameipi along kadokave Borthoiso arong arlo kethe keding kedo-an atum aphan kedamtang asengkan kep asatlang, krehini asatlang ke-undun lapen kaprek kaprek atum aphan karcho ajai mek padopon. Laso along kosonsi rong rup lapen non iphrang kosonsi ove kimi atum kacharli pen kedanglok kaprek kaprek along kapaphrangdun thekjima alam chethan chemum ponsi jaimek mesen pen pachunpon. Kardom, neli men Lucky Timung, neli dak Borthoiso non pini Thangthang tarik 1 arni katalon pon labangso kachepahemphu pon a-club Borthoiso Ove Jengri Sport Club along neli secretary lo. Lapen nelitum ingdeng pho anlo labangso Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Pining pen ingdeng pho anlo. Lasi labangso katalon along nelitum Sport Club puvoiphit sita dak a-motto do, je sport, education, cultural. Lasi nelitum la Ove Jengri Sport Club pu abang, labang ke pathu angdeng det kali, nelitum education pu, hikha dikha lo, lapen la cultural ahin ta lo, lapen un-an ke ephrang dojilang, pusitame kabor-i pon labang ke rong rup chingthur asai si dengpon bomlo, lapen nelitum kevangjilang Ove Jengri, Borthoiso Ove Jengri Sport Club ahin penta kosonsi non ove kimi atum aphan lam lun tomo lapen kacharli angdeng kosonsi kapaphrang dun ma, lapen koson angdeng si kehok ponji ma, lahai aputhak abang nelitum dengpon bomlo.